Pamirsa ring tanggal 21 Juni warsa kali-tali kali-likur, wilangan kasus harian nasional nincap. Yening sayhang sarang rahina sedurung nyane, sane kanto siu sama sandiri. Rau makin muali nincap kalih talian diri. Ngenenin pasien padam COVID-19 kauningin tedun sayhang sarang rahina sadurung nyane, wenten sia diri. Rau mangkin bilang ipun ringsor 5 diri. Asapuni ketaler pawawan pasien kenak langkungin kasus anyar. Wilangan ipun ang penyuan diri. Anut saking data Kementerian Kesehatan nyihnayang pawawan kasus COVID-19 kali tali 106 diri. Dados nyane wilangan kumulatif ipun langkungan 6 yutaan diri. Sane kenak wenten siu 107 diri. Selantur nyane pasien padam wenten kali diri. Asapuni ketaler pasien COVID-19 kantun kerawat wenten langkungan 15 tali diri, miwas suspek wenten petang talian diri. Dia Dewi Bali Pos Nguningayang.